Vinaka, ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, cauravou kei na goneyalewa, nuitaki ni marautaki tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Keitou vakavinavinaka tiko ena bisikete kei na kena oqo. Io. Bakers Fresh Breakfast Crackers. Au na kauti keda mada ki Amerika, dua na itukutuku ni ovisa mai Amerika. Sega tiko na passport. Io. E dua na former Fijian citizen. Io. O koya e suaka na watina. E dina. E suaki, o ia o marama. Io. O marama o koya e former Fiji citizen. Right. E suaki koya na turaga na watina. Qo e yaco sara mai Santa Rosa, mai Amerika. Po, dua na ka na kai Viti tiko mai na vanua qori. Io, sa tauri tiko vakavesu ena gauna qo vei ira na ovisa mai Amerika. E dua na former Fijian citizen ni oti na nona suaki watina mai Santa Rosa. Sa dina, sa dina. Na siga tale ga, siga cava nanoa? Nanoa Vukelulu. Siga Vukelulu nanoa, sa mai tavoci kina na sotasota levu ni Skipper Cup competition. Oh, okay, right. E walu tiko na timi era na qito tiko na sotasota ko ni Skipper Cup. Oya na timi ni Nadroga, Nadi, right, Naitasiri, Namosi, Suva, Yasawa, kei Tailevu vata kei Macuata. Ia. Na qito na imatai ni round ni Skipper Cup ena macawa oqo ena HFC Bank Stadium, rau na sota kina o Suva vata kei Nadroga. Ia. Macuata kei Naitasiri rau na qito sara mai na Subrail Park mai Labasa. O Nadi vata kei Yasawa rau na qito ena Prince Charles Park. O Tailevu vata kei Namosi e rau na sota yani ena rara mai Nausori na Ratu Cakobau Park. Ia. Na imatai ni rauni ni sotasota levu ni Skipper Cup ka sa mai tavoci ena siga nanoa. Au vakasamataka sara na nomudrau coach kei Vono, Vono i tauni, nomu tukuna tiko qori na Tailevu na timi ni Skipper Nadroga. Ko te dau pasi vaqo na makete me bili toka na nabara mo kacivi iko. Vaka na siga daru sa qai sira ga. Io, ko na gone ni Verata, io, io. Verata ko sa qai lesi vakadua. Sa qai lesi ko me lai qasenivuli Labasa. Io. Qai sa qai matai tale ga ni gauna me butuki Labasa kina. Io. Io, keda da tiko dua na vanua da vulagi kina. Io. Da na veireyaki matasarasara. Ka dina. Veireyaki tiko na gone qo, volekata tiko na qo dua na draiva ni taxi, kele toka vaqo i liu. Io. Sa seti koto mo draiva, kila vaqo vaqo vulagi. Taxi qo. Io. Io, tamana. Bula sia. O, io. Turaga ni de, bula sia. Io, bula, bula. Sa qara na taxi. Io, io. Io. Vodo sara o ko na gone ni Verata qo sa tukuna sara ko ni draiva ni taxi. Kau sa bia lako tiko Bulileka. Io. Sa rau tabaka tiko rau i gaunisala. O turaga ni de, au tiko ga vakaraici ko na gone ni Verata. Vakaraici tiko tiko. Pa, ko tamata vou Labasa na. Io. Ko tamata vou ike, io. Sa yawa ko iko Tailevu Naitasiri. Au vaka sega e timi ni soka qo. Na vale turaga kei na marama na vakavinavinaka tiko vakalevu na veitokoni vinaka ni, io, bisikete kana vinaka. Na Bakers Fresh Breakfast Crackers, o ni vodo tiko na basi, sa qai tiko i vale, vodo tiko na minibus, na taxi, se na lori cava ga vodo tiko kina. Nanuma tiko na Fiji Showcase. Right. Mo na sikova ena bogi vinaka. Vei, Demis. Au na vakabula tu vei ira na kece na draiva, vakabibi tiko lomani, kila na cava? Dau namaka vakalevu na porokaramu qo na draiva ni JM229. O, Niki. O, Niki. Rogoca na italanoa qo. Rogoca qo. Na gauna sa vodo tu kina na basi na yakavi ni bogi rua. Ko dau tavi tiko tiko free. Bogi rua, oti sa dua, dau tu vaqo sa on tu na USB. Au sa qai vinakata tiko, au vinakata meu rogoca na Dredre Ga Mo Cegu. Baleta au sega ni Dredre Ga Mo Cegu ni siga. Io. Oti au sa gole. Oti au sega ni kila ni o koya on tu ga. Au qai kidacala. Koya rai vale ga raica na kaloko, vale ga raica na kaloko. Iko vodo tiko loma ni basi. Vodo tiko loma ni basi. Au qai kidacala qai 6 kaloko, sa switch mai Viti FM. Sa qai tukuna o koya. Au nanuma sa tukuna o koya qai 6 kaloko, sa tukuna o koya. Taci, Dems, qai mai, qai mai veisau tokatoka na gear. Io. Era sa dau namaka, tukuna o koya na gauna sa kevaka au na sega ni veisautaka. O ira na noqu pasidia ni veiyakavi, drau tukuna mai, ei, veisautaka na ratio me on na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi. Isa. Vata tale kina loma ni basi ni Sobas. Io. Kerekere na liga ni veiqaravi. Vodo tale tu ga kina na gauna oqo o Naunora. To all the bus companies out there, to all the boss, kerekere today onwards, veisautaki ira na draiva me ra sa kua ni dabe liu. Me ra dabe vei? Pasidia me ra dabe tiko ga, laivi ira me ra dabe toka mai muri. A dini cava? Me qai dua na basi va, e? O cei me dabe muri? O draiva me dabe muri, me qai raici ira tale tiko ni vaqo na pasidia. Ia, qai coqa tale na basi qori. Qori a vaka tale na dini cavu. Qori sa vakataka na ko na gaunisala ko sa qai tavu, qai sa yaco na koro. Io, io, mai, mai. E dua na koro ya, mai Nacolo kei Naitasiri. Io. Sa qai yaco ni kina vakadua na gaunisala. Sa qai cici tiko kina dua na basi. Basi tacirua. Io, sa tukuna sara ga o taukei ni kabani basi. Me sa cici free na basi na siga. Io. Me lai tomiki ira mada mai na lewe ni koro. Me usani ira mai Nausori, Nausori qai lai drop taki ira lesu tale na koro. Me tovolea mada ga na gaunisala. Io. Dua na, va na koro qo e tiko kina dua na bu ni gone, o koya e leqa tiko na yavana. Io. Sa ra qai kece mai na lewe ni koro, sa ra vodo, sa oso tu na basi. Sa na idabedabe ga sa vo, sa lala tu loma ni basi, na idabedabe na draiva. Draiva. Qai mai o bu ni gone qo, mai tu i matai ni basi, mai na katuba ni basi, o draiva ni basi, sorova tale tu dua na itini. Kana tavako toka i tuba. Kana tavako sa curu ena bu ni gone, bu ni gone na curu ga yani. Viriaki loma ni basi. Sa dabedabe kece sa tawa. Io. Rai ga vaqo ko na dabedabe ni draiva e lala tu ga na bu ni gone. A dabe sara vaqo na dabedabe ni draiva. Mai tara sara tu ni vaqo na uli. Oti sara ga sa qai mo draiva me sa toso na basi. Rai mo draiva sa raici bu ni gone ko ni sa dabe tu. A vaka sara qo ko vei bu ni gone. E, ma, ko iko me lako muri. Qara dua na dabedabe muri, ko iko dabe ke. Io. A katakata mai na bu ni gone qo, a vaka ga qo ko vei draiva. Qo sara ga na ka ni dau cakacakava tiko, e? Na veigauna taucoko me keimami vodo mai na basi. Mo ni dabe tiko i liu, keimami dabe tiko. Lako i muri, lai vaqara mai na. O koya sa qai bu. O koya sa qai bu, me dabe kere me qai rawa ni toso na basi. Na ka sara ga o ni dau cakacakava tiko na draiva. Ni keimami qai vodo mai na basi. Io. O ni sa dabe tiko i liu. Ni kua, lako i muri, lai vaqara dua na dabedabe. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka tu ga ni bisikete, kana vinaka na Welei Breakfast Crackers.